siin ohkas nüüd mehike , oh , et keegi siia tuleks ja mulle armu pärast otsa teeks . vaevalt jõuan ma veel liikmeid sirutada , kuidas pean kuninga juurde tagasi saama ? oh , Reinu Vader , kurjasünnitav , mis häbi ja teotuse sisse oled sa mind saatnud ? keskhommiku ajal toetus mesikäpp hoiatas jalule ja hakkas ütlemata valuga edasi roomama , kuni neljandal päeval kuninga juurde tagasi jõudis . juba kaugelt hüüldis kuningas , ütelge jumala pärast , kas see meie mesikäpp on , kes sealt tuleb ? kuidas ta nii võõras välja näeb , kes ta nii inetuks on teinud ? karu kostis , austatud ja suur kuningas , minu viletsusel on otsata . mis petis Reinu Vadder mulle on teinud , ei jõua ühegi inimese keel üles tunnistada . halastamata ja armuta tahan sinu teotamise temale kätte tasuda , mürgas kuningas lõukoer kange vihaga . oleks temal kümme elu sees , tahaksin kõik need välja võtta kuis julgest üht meie suurt isandat nii halval kombel teotada . ma vannun kuningliku krooni ja oma habeme juures , et kurjategija teenitud palga peab leidma , mis lastelastele veel hirmsaks mälestuseks jääb . sina ise , mesikäpp , minu truu ja auväärt riigiisand , pead tema peale kohut mõistma ja kuningas käskis silmapilgul kõigil suuremaid riigi isandaid salanõupidamisele kokku astuda ja küsis , mil kombe Reinu Vaderi eksitust karu vastu kätte pidi maksma nõumehed ütlesid ühest suust , et kuningas teist korda sõnumeid läkitaks ja Reinu Vaderi kohtu ette kutsuks , kus avalikul kombel see asi läbi katsutaks . isane kass Hints , üks väga kaval nobe mees , nimetati käsuviijaks . kuningas oli sellega rahul ja ütles Hintsile . pange teraselt tähele , mis ma teile kinnitan ja ütelge rebasele minu nimel et kui tema nüüd ei tule ja mina kolmad korda tema järele peaksin läkitama , siis saab see temale nii hästi , kui ta suguvõsal igaveseks hukatuseks sündima . Teie olete üks tark mees , kelle sõna ja õpetust tema ei põlga . Hints kostis , mul ei ole luba kuningliku käsu vastu tõrkuda , aga mõnusam oleks minu arvates tugevamat meest käsuviijaks valida kui mesikäp Karu temast voli ei saanud , mis mina , väike mehike , siis temaga pean tegema . palun teid alandlikult , aus kuningas , võtke mind vabandada , aga kuningas vastas . maailmas leitakse mitu väikest meest , kellel on enam kavalust ja mõistust kui mõnel suurel . ehk küll keha poolest väike , olete teie siiski tark ja õpetatud nüüd ei võinud kass enam vastu tõrkuda , vaid ütles , teie tahtmine sündigu Ta , tõusku siis kasu või kahju ja kui ma minekut ettevõttes paremat kätt teed mingisugust õnnetähte leian , siis läheb asi meil korralikult toime . natuke maad edasi minnes tuli üks laulurästas Hintsile tee peal vastu . Hints hüüdis , linnuke , näita mulle õnne teed aga Rästas laskis pahemad kätt teed oksa peale maha ja hakkas laulma . kassi meel läks nukraks ja ta mõtles , see on minu õnnetuse laul , aga mis teha , kuninga sund on vahva tagakihutaja . seepärast rändas Hints kurva südamega edasi ja jõudis päikeseveeru ajal kurja sünnituse mõisa . Reinuvaade ristus ukse lävel ja kass ütles teretades helde taevas kinkigu teile õnnelist eluõhtut . kuninga viha ähvardab teile otsa teha , kui kauemini vastu pannes tõrguksite suure kuningliku kohtu ette astuda . Teie peate kaebajatele vastust andma , iga mehe õigust nõudma ja avalikult iseennast vabandada , vabandama . muidu tõuseb sellest teile ja teie suguvõsale suur viletsus . Reinu Vader kostis vastu . olge terve tulemast , minu kallis tädipoeg . saagu Jumal õnnistus minu soovimist mööda teile rohkesti osaks , et kõik teie talitamised ja ettevõtmised mõnusasti korda läheksid . seni , kui Reinu Vader suuga sõbra juttu rääkis vaidastas süda salamahti nõu , kuidas hind siis niisuguse teotusega kuninga juurde tagasi võiks saata , kui karu . ta nimetas kassi üht, , kassi ühte puhku tädipojaks ja nõudis otsust , mis toitu armsa võõra süda kõige enam hirmustaks , himustaks , täis kõht on pehme peapadi lisas Reinu Vader juurde ja homme hommikul tahame enne Koitu seltsist teele minna . Teie olete kallis tädipoeg , mul kõige armsam sugulane ja seisate igas kohas minu poolt , kus vaenlased mulle liiga kipuvad tegema . ahnekaru jõe , jõu poolest minust palju kangem tuli uhkel tujul sõimates siia , kuis julgesin temaga üksi teele minna . Teie seltsis lähen rõõmuga , meie puhkame öösi ja hakkame hommikul vara minema , see on minu arvates kõige parem . Hints ütles , mõnusam oleks , kui teekonnaaega viitmata ette võtaksime , tee on igas kohas tahe ja kena kuuvalge näitab meile jälgi . öösine teekond , ütles Reinu Vader on ikka vaevaline nii mõnigi , kes päeva valgel lahkelt teretades meist mööda läheb , saab kui öösi vastu juhtub kõri lõikajaks . puhanud jalad käivad rutami nagu väsinud , sellepärast jääge puhkama . Hints küsis , mis teie mulle õhturoaks lauale panete , kui öömajale jään ? rebane vastas . meie elame kehva kombel pihust suhu , aga siiski , kui meile võõraks jääte muretseb meile vana perenaine vaagnatäie magusaid mesikärgi lauale . kass kostis tõrkudes vastu , mesikärgi ei võta ma iial suhu . kui teil muud suuremat majas ei ole , siis andke mulle üks hiir , ma lepin sellegagi kui hiireliha teile maitsev roog on , kossis Reinuvader , siis on seda toitu siin küllalt saada . minu naabril külakohtu mehel on üks viljaküün , kus nii palju hiiri sees , et neid koorma kaupa võiks püüda . Hints palus teed juhatada ja lisas juurde , hiired on minu kõige kallim roog . tõesti , ütles Reinuvader , teie peate nii maitsvat võõruspeo toitu leidma , et oma eluajal seda õhtusööki enam ära ei unusta . kass uskus Kelmi juttu ja läks temaga seltsis hiirepüügile . küüniseina all oli auk , mille Reinu Vader mineval ööl oli kraapinud , kui ühe kana oli varastanud . kohtumehe poeg Mart oli varga ukse üles leidnud ja õhtul augu ette lingu teinud mis , kui varas tagasi tuleks , teda pidi lõksutama . Reinu Vader nägi ohelikku ja mõistis kohe loo ära , sellepärast ütles ta kassile . armas tädipoeg , pugege siit seina alt august sisse . ma valvan seni augu ees , et kedagi vaenlast siia ei tule . kui kõht täis saab , siis tulge jälle tagasi täna õhtul ei tohi meie teineteisest lahkuda , sest hommikul vara läheme aegsasti teele ja lühendame magusa jutuga käiku . Hints küsis haralt , kas ma vahest viga ei saa , kui august sisse poen . Rebane kostis , kui teie niisugune argpüks olete , et auku kardate , siis lähme ennemini koju tagasi . kõlab vanamoor , muretseb teile lauale , mis kätte juhtub aga kuulge , kuidas hiired küünis vilistavad . kass häbenes rebase pilkamist , kargas korraga seina alla auku ja langes lingu kinni . oheliku kaela ümber tundes püüdis Hints kohkudes tagasi tulla , aga seeläbi tõmbas silmuse veel kõvemini kinni seejuures hädas rabeldas süüdis ta Reinu Vaderit appi , kes augu ees kuulatades kassi viletsuse üle väga rõõmus oli . tema küsis . Ints , kuidas kohtumehe noomehiired teile maitsevad ? ärge sööge üleliia , muidu ei pääse kitsast august laia kõhuga enam tagasi . saaks aga Mart sõnumeid , et teie küünis võõrsil olete , ta tooks teile kohe soola vägeva roa kõrvale . miks teie sööma laual ? nõnda laulate , teiega ei ole enam õige lugu . võiksin ma vana kriimsilma isanda teile kaaslaseks saata , siis tasuksin korraga kõik vanad võlad ära . seda rääkides putkas ta minema , tee peal nõu pidades , kuidas jälle uut koerus soetada . ta teadis , et hunt kodus ei olnud ja tõttas sellepärast hundi vana moorile võõrsile . esiteks lootis ta naise käest kuulda saada mis süüd kriimsilma isand tema peale kuninga ees oli tõstnud ja teiseks soovis ta hundiemand , aga endist sõprust uuendada . Reinu vadel astus Püha Jüri kutsika tuppa , aga emandat ei olnud kodus . tere õhtust , võõras lapsed , hüüdis ta hundipoegadele . palju tervise eidele minu poolt , mõtelge ta meie mõ- , noorpõ- , põlve peale nõnda rääkides niisutas ta jalga , tõstes ukse piita ja läks siis oma teed . teisel hommikul , kui päikesetera hakkas koitma , tuli kriimsilma eman tagasi ja küsis laste käest , kas keegi käis tema järele kuulamas lapsed vastasid , ristiisa Reinuvader oli natukese aja ees siin , imustades teiega kokku saada , jättis teile palju tervisi , käskis teid noorpõlve peale mõtelda ja sõimas meid võõraslasteks . seal hüüdis uhke kriimsilma ema suure vihaga . seda teotust tahan temale kätte tasuda ja ruttas Reinuvader jälgi mööda kodunt jälle ära tüki aja pärast , kui ta rebase kätte sai , ütles ta tulise vihaga . mis sõnu ja sõimujuttusid olete mu laste vastu lobisenud , selle eest tahan teile hammast näidata . ja seda maitsa siis vanamoor Reinuvaderi habemest kinni ja hakkas teda raputama . Reinuvader päästis enda vaevaga lahti , andis jalgadele tuld , aga kriimsilma emand oli tema kannul . seal juhtus imelik lugu ühe lagunenud kivihoone seinad seisid ligema mäerünka otsas . sinnapoole tõttasid mõlemad ja rebane põrkas sagedasti otse kui jänes koerte eest kõrvale . seinamüür oli ühes kohas lõhkenud pragu nii lai , et Reinu vader vägisi läbi mahtus . suur tugeva kehaga hundiemant pistis kiiresti nina prao vahele , pakitas , tõukas litsus ja tõmbas rebase järel pugedes ikka sügavamale sisse ja pigistas oma keha viimaks nõnda kinni , et ei saanud edasi ega tagasi . kui viimakse emand vaevaga seinapruu vahelt lahti pääses , oli Reinu Vader juba nii kaugele jõudnud , et kättesaamist enam loota ei olnud . ja kriimsilma emanda õiguse nõudmine ja auvarjamine sai kahe võrra kaotuseks . Läki nüüd tagasi vaatama , mis Hints Lõksus teeb kui Mehhikeenese ja lingustundis olevat , hakkas ta kassi pillil kibedasti laulma . Mart kargas kisa peale sängist välja , üteldes õnnelikul tunnil panin augu ette silmus ja varas on vangis . nüüd peab ta kuke hinna mulle kätte maksma . siis puhus ta tule üles ärates isa , sulase ja muu pererahva kiiresti ja hüüdis , rebane on vangis , läki teda sugema nüüd kargasid suured ja väikesed asemelt ja Mart läks , vemmal käes , otsekohe kassi kisa peale . andis pimedas ühe matsu nii hirmsasti kassile pähe , et sel üks silmamuna välja kukkus . iga mees tonkis nüüd vaest kassi , keda räbasaks pidasid ja sulane tuli raudhanguga , millega ta kanavargale otsa tahtis teha . Hintsi surmatund seisis silma ees , aga seal kargas ta viha ja valuga maast üles õnnetul kombel sulas reite külge kinni , hammustas ja kriimustas mees hirmsasti sedaviisi oma kadunud silma rahvale kätte tasudes . kisa langes , kisaga langes sulane valu kätte minestusse maha . suur ehmatus tuli kõikide peale . viimaks kandsid nemad haige tuppa , panid ta sängi ja püüdsid ämbliku võrguga verejooksmist kinni panna . Hint sai lingu ja pererahvas unustas sulase arstimise juures ta hoopis ära . kui kass enese üksi leidis , võttis ta hammastega lingupaelast kinni , näris ohelikku katki ja põgenes . oh seda õnne sealt ära , kus ta nii palju piina oli kannatanud . ta läks teele ja jõudis teisel õhtul kuninga juurde tagasi . minnes sõimas ta oma rumalust ja Reinu Vaderi pettust aga kuninga viha süttis põlema , kui ta Hintsi õnnetust kuulis . ta ähvardas ülekohtusele rebasele mõrtsuka surma , laskis silmapilgul oma nõumehed kokku astuda ja küsis nende käest , mis nuhtlust nurjatule pidi mõistetama . kui nüüd igalt poolt ikka enam süüd Reinu Vaderi peale tõsteti ja uusi kaebusi avalikuks tehti , seal ütles hirm , habe , määr ehk küll siin kuninglikus kohtus paljugi isandaid võib-olla , kes Reinu Vaderile hukatus soovivad , siiski ei tohi keegi seadust mööda priimehe õigust enne kahandada , kuni teda kolmat korda kohtu ette on kutsutud . peaks tema ka kolmanda kutsumise vastu tõrkuma , siis on kohtul seadust mööda luba teda ilma järele kuulamata hukka mõista ja kuningas ütles , ma kardan , et keegi teie seast enam ei usalda temale sõnumeid viia . kellel on teie hulgas üks üleliigne silm ehk seesugune kasukas , mis hoopi ei põlga , kes tahab kurjategija rebase pärast keha , tervist ja elu kaotada . määr ütles , suur kuningaisand , valige mind sellele ametile mul ei ole küll üleliigset silma ega malka kartmata kasukat , ega ka enam kui üksainus elu , siiski tahan ma rõõmuga teie käsku täitaja Reinu Vaderile järele minna . saagu siis , mis saab . kas tahate avalikult mind sinna saata või pean ma otse kui juhtumise kombel tema juurde minema ? kuningas vastas , minge kuidas ise tahate , aga tooge ta siia . Teie olete oma kõrvaga kõikide kaebamisi kuulnud ja teiste käsuviijate lugu silmaga näinud . sellepärast vaadake ette , et teile midagi säherdust , õnnetust ei sünni . Irma habe ütles , julgesti tahan siis teele minna ja teie saate minuga rahul olema . kui määr teed käies kurja sünnituse mõisaid jõudis , istus Reinuvadel naise ja lastega ukse ees murupingil ja vestis magusasti juttu . Määr ütles , tere õhtust , vana lell Reinuvader . Teie olete üks väga õpetatud , mõistlik ja tark mees , aga meie kõik peame seda imeks , et teie kuninga kutsumist põlgati ja üsna naeruks panete . kas teie ei arva veel , et aeg on tulnud Ka , kaebamised ja kurjad sõnumid teie peale kasvavad iga päev suuremaks minu nõu oleks sõbra komber rääkides , tulge minuga ühes jala pealt kuningat , enne kui armuaeg otsa lõpeb , sest tõrkumine ja pikem ajaviitamine ei aita teile midagi . Teie võlavakk on kuhjaga täis palju , väga palju kaebamisi teie üle on kuninga kõrva ette tõstetud . täna kutsutakse teid kolmat korda , kui teiega selle kutsumise peale ei tule , siis mõistetakse teid seadust mööda ilma järelekuulamata surma . kuningas tuleb siis kõige sõjaväega siia , piirab teie kindla mõisa ümber , nii et keegi enam sisse ega välja ei pääse ja teie lähete naise ja lastega elu ja varaga ühes tükis hukka kuninga voli eest ei pääse teie põgenema , seepärast on kõige targem nõu . tulge heal kombel kohtu ette . kavalusest ei ole teil jumal tänatud puudu , teie päästate endasest võrgutusest lahti . nõnda kui enne seda suuremast kimbatusest päästsite ja oma vaenlased häbi sisse saatsite . Reinuvader ütles , armas lellepoeg , teie nõu on kiiduväärt julgesti tahan ma tulla õigusi otsust nõudma ja loodan , et kuningas mulle armu näitab . tema teab , mis suurt kasu ma temale saadan , aga ta teab ka , kuidas teised isandad mind sellepärast vihkavad . ei võiks minuta kuninga aujärg üleval seista . ja kui oleksin kümme korda rohkem eksinud , siiski tean , et kui ma ta silmi vaatan ja temaga räägin , siis lõpeb ta viha otse kui kevadine lumi päikesepaistel kuningal on küll palju sulaseid ja nõuandeid , aga tarka meelt ja nõu ei ole palju kelleltki leida . kui siial tark nõu puudub , peab reenuvadel neid juhtima . muidu on suurte isandate kogudus kui juhi vitsata vanker . mitmed vihkavad mind selle õnne pärast , mõni jälle muu asja pärast ja üks tosin mu suuremaid . Vihamehi on praegu kuninga juures koos , kes mulle surma on vandunud . kuidas suudan ma üksipäini hulga vastu seista , seepärast kartsin tänini tulla , aga siiski lähen ma ennemini asja kohtu ees seletama , kui et sest minu naisele ja lastele midagi kahju võiks sündida . armas Hermeliina , kallis loomak , ütles Reinu Vader abikaasale , kandke truisti lastelt eest hoolt ja vaadake , et nad kurni visates kaikaga teineteisele pähe ei puutu . kõige enam palun teid noorema pojakese Reinu järele vaadata , temal on kenad hambad suus ja igapidi isa kuju ja kombed . loodan temast ükskord mehe saavat ja siin on mu poeg Rossel , väike võruke , keda niisama armsaks pean . ta oskab hauduva linnu alt mune varastada , et lind seda tähelegi ei pane . tehke lastele igapidi meelehead ja kaitske neid kahju eest . tagasi tulles tasun teile kõik vaeva ja hoolekandmise kätte sedaviisi naist manitsedes jättis Reinu Vader jumalaga ja tõttas hirm habemega minema . teed käies ütles Reinu Vader määrale , mu kallis lellepoeg ja sõber , pean teile tunnistama , mis raske mure ja kartlikud mõtted mul südant koormavad . kardan , et surmatund juba pea kätte on jõudmas . endised patud seisavad otse kui paksud pilved mu vaimusilma ees oh , teie ei tea , kui rahutu on mu hing , teie olete üks aus vaga mees . laske mind pattu üles tunnistada , võtke preestri asemel minu kahetsemist kuulda . Iirim habevastas . kõige esiteks tõotage röövimine , vargust tapmine ja muu südamekurjus hoopis maha jätta . muidu ei maksa patu kahetsemine midagi seda ma tean , ütles Reinu vaadel , laske mind patutunnistust alustada , ma ei tohi teile salata , kuidas ma kõikide loomade vastu , kes praegu meie kuningriigis elavad , paljugi pattu olen teinud . onu mesikäpa panin paku vahele näpistisse kus ta nahka pargiti , nii et kübara ja kindad pandiks jättis . kassi petsin vale keelega hiiresöögile , kus ta lingu langedes kibedat rooska sai ja ühe silma ära kaotas . niisamuti kaebab kukk kannus jalg tõtt mööda . ma röövisin ta lapsed ära ja panin nad nahka . ka kuningas lõu koera ja tema suure ema on ta vastu olen mitmel puhul eksinud . kriimsilm sai minu läbi nõnda mõnda häbi ja teotust , aga kasinaeg ei luba kõiki tempusid siin üles tunnistada . nalja pärast sõimasin hunti ikka onuks , ehk me küll koguni sugulased ei ole . ükskord , sest on aastaid kuus tagasi , elasin ma tüki aega Oluvere kirikule ligidal , kus tol ajal palju kanu oli . seal tuli hunt minu juurde ja himustas kellalöömise ametit õppida , et kirikumehe teenistus saaks . ma sidusin ta jalad kellaoheliku külge kammitsasse ja vanamees hakkas lusti pärast kella helistama , et kirikumehe amet selgeks saaks . rahvast jooksis igalt poolt kella helina peale lõpmata kokku , leidis hundi kammitsas ja andis temale valu , et nahk aga suitses , kuni ta viimaks vaevaga rahva käest pääses teinekord palus Kriimsil mind , et pidi musta juudi mütsi temale pähe panema , sest temal oli himu külasid mööda kribu-krabu kaubaga ümber käia . seal kõrvetasin ma tal tulega pea ümber karvad ära , et nahk kortsu kiskus ja hundile valu pärast ja hundike valu pärast ulus . niisama õpetasin ma koerakombel teda sabaga kalu püüdma . ükskord läksime jälle öösi ühe rikka mehe aita kiskuma kus mõned rasvased seasingid rukkisalves olid . kriimsilm kraapis käppadega seina alla , augu puges vaevaga sisse , aga Aidas ei jõudnud mehi ahnust keelata . sõi üleliia , paisus jämedaks ja ei pääsenud enam kitsast august tagasi . ma tegin õue peal kära , napsasin peremehe silma ees ühe kana ja putkasin jooksu . siis läksin Aida ette , lasin kana suust ja rahvas sai sedaviisi hundi jäljed kätte . oi , seal virutati vanameest , kuni ta ära minestas , inimesed teda surnuks pidasid , ta saba pidi aia taha vedasid ja siis magama läksid , kui esiteks nõu olid võtnud teisel hommikul hundi kasukat maha nülgida . ei tea , kui kaua ta seal roidus seisis . teinekord oli tal himu kanaliha peale ta palus mind Pennile juhatada , kus kanad magamas käisid . ma kiitsin Penni teadvat , kus kukk igal ööl seitsme kanaga pidi magama . kriimsilm näp- , nälpas minu juttu kuuldes juba keelt . kui külarahvas puhkama oli heitnud , läksime meie kahekesi kanasaagile . aknaluuk seisis pool lahti ja suur peerulõmm kahekesi kan- põigiti akna peal hunt ronis mööda seina üles , läks lõmmu mööda , mida penniks arvas edasi ja plomsatas äkitselt kõige lõmmuga tuppa . ma lükkasin luugi kinni , rahvas ärkas mürina pärast unes , süütas tule ja leidis palumata võõra nurgas seal hakati vanamehe kasukat rabama , ei tea , kuidas ta viimaks pääses . nüüd olen tõppmööda kõik teile tunnistanud , palun andeks anda ja tootan vastu õõkumata kannatada , mis mulle nuhtluseks mõistate . Määr murdis ühe painduva paju vitsakese , andis Reinu Vaderi kätte ja ütles , lell , andke selle roosaga ise endale kolm kibedat lööki . pistke siis vits tee äärde püsti , hüppake kolm korda üle vitsa ja andke siis roosale lahkesti suud . siis näitate sõnakuulmist ja ma annan teie vanad süüd teile andeks . kui Reinu Vader käsu sai täitnud , ütles Hirm Habe nüüd armas lell , laske meeleparandus heades tegudes avalikuks saada , lugege hoolega jumala sõna , käige sagedasti kirikus , paastuge ja andke vaestele andi ja kes teilt nõu küsib , sellele juhatage teed . ja siis tootage mulle vande sõnaga röövimine , vargustapmine , vale abielu roojastamine ja ülekohtu kiusamine maha jätta , siis annab teile kuningas andeks . Reinu- kostis , mina vannun ja tõotan tee käsku mööda lubadust kindlasti täita . siis tõttasid mõlemad teed mööda edasi , aga tee ääres oli üks kirikumõis ja õue peal suur tropp kanu . Reinu-Vader ütles , aia tagant läheb kõige õigem tee ja kargas korraga üle aia õue , võttis ühe nuumatu kana suhu , et sule taga lendasid ja pistis saagiga lippama seal hüüdis Määr meelepahaga , kas see on teie meeleparandustöö , oh õndsaks saamatu loll , kes teie juba ühe kana pärast patu peale tagasi langete . Reinu Vader laskis kana suust ja ütles , seda tegi sügavas mõttes üsna hinge teadmata . teekäijatele tuli nüüd üks sild vastu . Reinu-Vader jäi silla peale seisma , nalpas keelt ja vahtis üksi silmi kanade poole tagasi . seda nähes ütles hirm habe sõideldes , lell , kus teie silmad jälle luusivad , tohoh , täitmata loom . Reinu-Vader kostis , ärge eksitage mind palves . mõttes palusin praegu kanade hingede eest , mis tänini minu läbi otsa on saanud viimaks jõudsid nad kuningalinna ligi ja kui Reinu Vader kuningalossi aujärgi eemalt nägi , läks ta meel nukraks ja suur kartus asus ta südamesse .